МЧС ӗҫченӗсем канмалли кунсене хӑйне евӗрлӗ ирттерчӗҫ. Шупашкарсене ӑнсӑртран пушар сиксе тухсан мӗн тумаллине вӗсем флешмоб йӗркелесе ӑнлантарчӗҫ. Ятарлӑ акцие МЧСпа пӗрле шкулта вӗренекенсем, студентсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑйсем пӗри тепринчен уйрӑлса тӑчӗҫ. Калӑпӑр, ҫакӑнта канат туртса вӑй виҫме юратакансем вӗрен вырӑнне пушар сӳнтермелли хатӗрпе усӑ курчӗҫ. Тепӗр лаптӑкра ҫынсем футбола выляҫҫӗ. Анчах вӗсем урисене меллӗ кроссовка вырӑнне хурҫӑ коньки сырнӑ. Ӑмӑртӑвӑн тӳри те пур. Ӑна Константин 01 ят панӑ. Ҫак ҫемҫе тумлӑ кӗлетке Чӑваш Енри МЧС ӗҫченӗсем йӗркелекен пур мероприятие те хутшӑнать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗрен мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ҫав мероприятисенчен пӗри те пушар флешмобӗ. Унта конькипе ярӑнакан ачасене, аслисене пушар хӑрушлӑхӗнчен асӑрхаттарас листовкӑсем, памяткӑсем валеҫсе параҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр ятарлӑ акцисем ҫынсене тепрер хут тимлӗрех пулмаллине асӑрхаттараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра хальхи вӑхӑтра питӗ нумай пушар пулнӑ. Унта ҫынсем сахал мар сиен курнӑ тата, шел пулин те, вилекенсем те пулнӑ. МЧС ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата та ҫирӗпрех пӑхӑнма астутараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Дмитрий Ковалев.